hé góror mazé rahámot, borkot, cánti táibo, ocánti no táibo, hítar fuain dindar óibo, hé góror mazé Allah borkot dibo, mac tiya 3000 hámaileyó borkot táibo. Tó ocúk óiye, híba fori dua gor. Mattú ocúk óiye, dua gor. Dhoóñr biyaram, operecon diya forer, lager 1.5 lak, tiya nai 1500, dua fori dua gor, rasta kúli dibo. Subhanallah. Neta ketaré no zas, neta ketaré no zas, failla ar uggwá dua goribi. Failla di, zarattún tiya foicá hóros asé né nai? Bout bifot asé né nai? Bout dhikká bifot asé. Zarin te hoi fare, attú ke hoi fare. Hélla bifot nai de kiyó asé né? Hámaká ekkán asé. Asé dóre, Allar biccác asé né? Allar biccác asé né? وعلى ربهم يتوكلون. Sura Anfal 2 lombor ayat ibá. Mone rakíba, ze Allar zodi acá gore, Allah ki gori dibo? Oboicco fura gori dibo. Zodi asé dóre, arekkán bari, onoráre añí amol dahá di. Onoráre namaz foriba, namaz sára no fari. Namaz fori baade, fañs wokto namaz foriba, cók namaz fori baade, ecár for ók, zuhuror for ók, háli thaimot 1000 bar foriba. Hobar? Hobar? حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Eddur. حسبنا الله ونعم الوكيل. 1000 bar. Foriyóre dua goriba, tor ziyán sós, yían Allah fura gori dibo. Subhanallah bole. Bondar hañsé zano foribo. Honikka asé? Zano foribo. Fuattú ocúk óiye, híba fori dua gor. Mattú ocúk óiye, dua gor. Dhoóñr biyaram, operecon diya forer, lager 1.5 lak, tiya nai 1500, dua fori dua gor, rasta kúli dibo. Subhanallah bole. Neta ketaré no zas, neta ketaré no zas, failla ar uggwá dua goribi, failla ar uggwá. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Howa? Ere howa? Dua, dua. Mone táibo né? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Eddur foriba de. Foronor fore, رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي, tin bar foriba. Buhári Córifor asé. Yián. Te foriyóre Allar hañsé dua goriba. Allar hañsé dua goriba. Ziyán sa, ziyóttu ziyán lage, ziyán dorkar, híyanolla dua goribi. Allah kúli di felaibo. Alhamdulillah bole. Farim de incállah. Bondale dua di goriba, mobaile dua di goriba, amol cíko. Ki goro? Amol cíko. Arekkán amol. يا حي يا قيوم. يا حي. Farim to incállah. Noye? يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. E dua goriba. Onora ere alem ulama asé, tarattu cíki loiba, murubbi ókkolottu cíki loiba. E amollún goro, beci lamba kessú gorá no foribo. Incállah, Allah ki gori dibo? Tuñí ziyán sór, yián dibo. Tuáñr dua Allah ki goribo? Kobul goribo. Háli ki gorá foribo? Fañs wokto. Onoráre yián hoiyí de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé, "الدنيا مزرعة الآخرة." Duniya ahérator keti. Duniya ahérator keti. Añára zen baricát dán gorí, fudinot boi há, fudinot gorí dite baricálla boi há, ze honó ekkán sizon nai, sizon asé, yá yó két hála goré, két hála goré, fura 4 mac gorí bosóttiya boiyóre moris, alugula, bera, héilla dana, zedún két goittó Arkanor zominot zará goijjé, fura baricálla kura. Yá yó, yián óilde duniyai, ahérator keti hoiyé de Rosule, yián tuáñrare Allah imanor, amolor keti goríballa fatáiye de. Kiyór keti goríballa? Amolor keti. Ere zodi amol goró, ere zodi ki goró? Amol goró, yiánor bodola hoçé ki dibo? Jonnot. Subhanallah bolen. Ere yá zun gorór, boska hoçé furaibo? Hé? Keti goille morisor boska górot tuñí tugói. Ere tuñí zetobbar amol goriba, subhanallah foriba, jonnotot gas furibo, subhanallah bolen. Zetobbar foriba, arekkán amol goriba, arekkán subhanallah, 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 33 bar. Hobar? 33 bar. Alhamdulillah, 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 hobar? 33 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hobar? 34 bar. Zibáye sob somoi amol yián gore, manúic íba zikir obostár mazé mout óibo. Alhamdulillah. Aró bout fozilot asé. Yar fore binna sura Yasin, binna sura Yasin ze góror mazé telawot goribo, há dinna foijjonto Allah subhanahu wa taala fura dinor zimma Allar hañsé loibo. Alhamdulillah bolen. Obab no, ocanti no táibo. Añí fozilot ekkán hoiddé, bout asé. Yar fore ze górot sura Wakiya telawot goribo, ecar fore hítar góror mazé rat obab no táibo, Allah borkot dibo. Subhanallah bolen. Ze góror mazé ecar fore Tabarakalladhi, sura Muluk telawot goribo, hé góror mazé fosad, ocanti no táibo. Ítar góror mazé zibá more, híba imanor sáte mout óibo. Alhamdulillah bolen. Koboror sual juab asan gori dibo. Ki gori dibo? Fariyum to incállah. Arekkán amol goriba, areggwá zikir. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Fottí din sokal bikal 100 bar zibáye foribo, íba koboror sual juab goribo de, híyanor sinta gora no foribo. Allar rahmotor firista di sual juab asan gori dibo. Subhanallah bolen. Arekkán óilde neçibar age arekkán amol goriba, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi wa bihamdihi, eddur. Faille Subhanallahil azim, yíano foriba. Subhanallahi wa bihamdihi 100 bar. Honikka zodi neçibar age foredde óile, binna, hazinna, ratiya zodi neçibar age 100 bar foijje de óile, doijjar fenar heddur zodi guná asé de óile, Allah delete gori dibo. Alhamdulillah bolen. Fariyum to incállah. Toi Kuran telawot. Yar fore ki goriyum? Kuran telawot. Ze Kuran, Kuranor moza. Ze góror mazé Kuran telawot goribo, hé góror mazé rahmot, borkot, cánti táibo, ocanti no táibo, hítar fuzzi dindar óibo, hé góror mazé Allah borkot dibo, mac tiya 3000 hamaliyo borkot táibo. Subhanallah bolen. Hétolla alem ulamar górot, imam sáfor górot 4000 tiya loi beggín fa, háiyore base. Añárar górot mace 15,000 bidecóttu tiya de, toó maramari, adá raitta bou loi, maf bone muhabbot. Hozone hoiler tara hoiler diri, zarat asé. Ín hoi, ín molor muúntu hon ne? Góror hóbor, hoiler diri bodda tara age suadda. Hé? Tiyar mazé cánti nai, tiyar mazé cánti nai, muhabbot nai. Molor górot ka eto zamela, dui ek górot táke de, tiya yó hom. Karon ki? Molor górot Kuran telawot, sunnot, zikir, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi táke beci bák, hétolla hom tiyat borkot, muhabbot táke. Subhanallah bol. Añára aijja zodi Kuran loi, zikir loi, incállah tákiyum. Kuran loi, zikir loi ki goijjum? Tákiyum. Ar uggwá hádis óilde, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiye, zibá duniyar mazé zar fúañre táke, zar fise fise táke, zar kalsar loi, zar estail loi solibo, kiyamotor maçot tarar fúañre hácor, hisab kitab tarar fúañre, hátaró tarar fúañre. Hén no né, zibá sob somoi imam sáfor fúañre, moulovi sáfor fúañre gúre, manúic íba dawotot zaileyó haré tuwa ubarai no de. Bondú, tuáñttu za foribó de, añí de uzur mani no, uzur no óile tuáñttu za foribó. Hén hoó, asé né nai? Asé ek. Dutiyo nombor mazé, zibá imam sáfor fúañre táke, híbattu hom fokké imam sáfor edde kelama zagói. Kiyá zagói? Ekkán ekkán fa de, ekkán ekkán fa, surot aibo, sunnot aibo, amol aibo, yá aibo. Zibá sob somoi kutalla mutallar fúañre táke, kutalla mutallar buzó né? Hé? Tara to eçe táibo, odi eçe táibo, eçe to latu ziyóla haçe, fiçaiya há, bezziti aiye, kiyá bezzitir fúañre giyé de. Buzó né? Ki giyé de? Hétolla, añí hono aifor hotá no hoi bái, guccá no óiyo, ze zar fúañre táke hín cíke. Zar fúañre táke hín cíke, mottobor táke zodi góro, fuainde dua durud cíke. Fuainde dua durud, nas ganor táke zodi nas gan goré de, duanor táke gór óile gan cíke. Asé né nai? Asé né nai? Hétolla, ki goriba? Kiyá? Añí esa ekkán icára gorí di. Onora buzáiyum. Hozorot Umar rodiyallahu anhu. Ki hoiyé de? Hozorot? Ze zar fúañre táke, tar fúañre ki óibo? Kiyamotor maçot hácor. Moot hé obostát óibo. Moot hé obostát óibo. Hozorot Umar zehón entekal ói giyé, Hozorot Umar muúntu loi sahaba keram, hétun mazé Hozorot Amirul Muminin Umar 10 óte 12 bosór foijjonto kemota solail, fura duniyar ek dogore. Hozorot Umar fura duniyanor Edde goré saizon sóna, ze Umororé bage dhoraito, jinnate dhoraito, insafkar adol bacá Umor duniyattú zehón giyé goi, zonazar maçor mazé muúntu loi Umor foran asé niya? Nái, murda, muúntu háitta dóri loi, sáhaba keram hozzon hoódde, "Ó Umor, ó Rosulor ador sáhaba bái, ó Holifatul Muslimin Umor, Umor, tuáñre añára hoçé diyum hoi faro né?" Haré hoódde? Kobor gán muúntu loi, murda gán muúntu loi loi, sáhaba kerame ken hoódde? "Ó Umor, tuáñr hono yá kemota nái, mora." Yá honikka dhoraibo na? Zikká mone hoó ikká di no faribo? Faní tók, fuana tók, mone hoilé balu háli koborostan ók, híba hoi faribo na ar? "Ó Umor, tuáñre añára hoçé diyum hoi faro né? Hon koborostan diyum, honnát diyum hoi faro né? Ó Umor, añára beggíne tuáñre dibolla mocuwara goijjí de, Rosul edde Abu Bokkoror dhake, Abu Bokkor Rosulor dhake, Rosulor dhake tuáñr kobor." Subhanallah bolen. Kiyá? Haré hoódde? Muúntu loi mora Hozorot Umororé. Ó Amirul Muminin Umor rodiyallahu anhu bái, añára deikkí de hayatot zotodin Rosulor lot táki, añára deikkí de zikká za hikká Abu Bokkor, Umor, Rosulor uore. Mosjidot zaile saile ek dhákottú Abu Bokkor, ek dhákottú Umor, mazottú Rosul. Subhanallah bolen. Rosulor górot zaile Rosulore tuwaibolla héçe yó boiça Abu Bokkor, Umor, har fuare? Rosulor fuare. Hono bisarot Abu Bokkor, Umor, har fuare? Rosulor fuare. Faárot uiththé héçe yó Abu Bokkor, Umor. Faárottú laimé héçe yó Abu Bokkor, Umor. Jihador moidanot héçe yó Abu Bokkor, Umor. Hono zagar mazé bisar óiye héçe yó Abu Bokkor, Umor. Uáicca táikke fuare yó Abu Bokkor, Umor. Híjorot gorá forer Abu Bokkor, Umor. Zennát lot tái, hénnát hom táke. Abu Bokkor, Umor, duniyar hayat yián zotodin accíla, ó Umor, Rosul edde Abu Bokkor fuar fuare háraiyó añára deikkí, moronor baade yó tuáñr kobor gán Rosulor dhake di héçe yó háro. Subhanallah bolen. Koboror mazé zotodin táiba, Rosulor dhake tákiba, dhake tákiba, tuáñttú gom lafan. Yar fore yó añára sáhaba keram zani de, Amirul Muminin Umor, ó Holifatul Muslimin Umor, zehetu duniyar hayat Rosulor fuare háraila, moronor fore yó Rosulor dhake diyum. Yar fore yó añára acá gorí de, koborottú uçí baade yó foror zindigi yián Rosulor fuare jonnotot zaiba. Subhanallah bolen. Héçe yó har fuare zaiba? Kiyá? Sáhaba kerame deikkí bangori kiyá hoiyé, murda muúntu loi. Kiyá Rosule ki hoiyé? Ziba zar fuare táke, moot ó tar fuare, hácor ó tar fuare. Añára deikkí de, zennát ennát Umor, Rosul zennát, Umor ennát. Zeçé zeçé Umor, Abu Bokkor, har fuare? Rosulor fuare. Yá, ze zar fuare táke, zar loi táke, tar fuare hácor. Allah añárare sob somoi dindar, zikirwala, Kuranwala, Allahwala, tarar fuare, imanwala, hítarar fuare somodi, moot ó tarar fuare, kiyamotor maçor mazé tarar fuare hácor gorar toufik douk. Allahumma amin. Añí arekkán hotá hoi céc gorí dim. Añára Kuran ki hoiyí de? Kuran. Kuranor moza. Kurane faida ki gore? Kurane? Aijja añárar górot zer fua uggúa juan óibar agottú loi sinta, juan ói baade naikut de beça. Hiyar fore mela gore, juan óile ki gore? Onora farat asé né? Hé? Baluhálir mazé zer fua juan óile mela asé né? Nai. Ki hoó mela gore? Ingilic óile gom falla, tor no buzé de falla bacá. Ki hoó mela gore? Zer fua uggúare zodi sóinnot gora, boda haça hoó diri. Hé haçile sóinnot gora, e mela gore, bou anile, fualla bou anile mela gore. Zer fualla hadiya tule mela gore. Zer fua gór gorile ki hoó mela gore? Ebbe nizam mari zain de, kessú no hoiye. Ki hoó mela gore? Itara ebbe no zane diya, ham fara buzurgo golar de no. Mela tappar tappar lappar lappar hái fare zai ere. Hoyto moloi ókkol ge uitar bak háite zate tuáñra hó moloi kú asé zaibo ni? Guna beggín moloi tó ni? Hé? Haram halal komitir thík nái, bana moulovi ore hoó. Komiti thík óile moulovi thík, komiti thík óile moulovi thík. Bái, guccá no óiyo, ki hoi mela gore? Ento ezzone hoi lagil né, no hoódde saiya. Ki hoi mela gore? Dhoóñr óiye hoi mela gore. Accá, thík asé, zerfua age cóñço accíl, dhoóñr óiye mela gore, age cóñço accíl yián maincé deikke, maincé zane, ar zerfua dhoóñr óiye de no zane. Zerfua, híyan dehé de cíc né, dhoóñr óiye de yián, híyan dahá no za. Ar zerfua etodin cóñço accíl né, Baluhálir maincé zane, dhoóñr óiye de yián no zane, yián mani mela gorí, mela gorí ere hóbor diye, mela gorí ki óiye, itarar mela ká gore, manúic ké dhaike, híyan mani óilde, ar zerfua cóñço nái, zamai ottú óiye ai faribá. Open, no problem. Híyan mani, ar zerfua zamai loi ere, zamai loi, mani muhábbot gorí fare de, hé thaime aigiyé, onora ai faribá, beggín kúla. Híyan mani ar ki, juab do asé, ezzon te hoó. Ezzon dami manúic te hoó na, zara beci dhoóñr elomdar. Hoó de huzur no, híyan uwanolla goijjé de hoó, tóile juab do. Ar rasta asé? Ar rasta asé? Noóile hádisot asé dahái do. Noóile Kuranot asé dahái do. Sáhaba kerame goijjé. Noóile hono buzurg uggwá goijjé yián dahái do. Ebo hádisor ikká bad do. Hé? Yián mani, ar zerfua cóñço accíl tuáñra kiyal no goró, yá zamai ottú no óiyo. Yá zerfua dhoóñr, yián mani zamai laikká óile ai faribá. Dawot dilo de. Ki dilo de? Zenar dawot dilo de. Hé góror mazé cánti hoçé faibo, zerfua ibá dindar zamai hoçé faibo. Hétolla 7 din no óite siyasi ofisot maramari. Biya di 7 din óiyo. Asé na? Mac no fura, mazi ókkol zire no fare bisar goitte goitte. Imam sáb zire no fare, fulic zire no fare. Kiyá? Aijja gozob keno añárar górot? Kiyólla? Beggín góror mazé Kuran edde hádisor uldha, Allah hoiye ekkán, añí gorí ekkán, Kuranor baáre hañi maille gozob bade cánti nái. Thiañ loi cánti no. Kenada Australiyattú thiañ loi zamai diye hoóde, 4.5 lak thiañ hóros goijjí, 10.5 lak thiañ fiçai dibo de itiya. Asé na? Adár ettá gucá mari uddúri de. Nái? Mari fáçi diye hoóde azzar fuare. Mari fáçi diye hoóde, "Ken biyadob, tui de ar biyadob." Hoóde, "Huzur kiyá, tui Rosulor sina sai fáçi dili de gucá mari?" Hoóde, "Añí Rosulor hoçé lof faiyí." Rosule hoiyé de, zer fua juan óiye, honíkkare no fúnai, zikir cíka, amol cíka, forda cíka, din cíka, Kuran cíka, tahajjud cíka, tui ere cutkai há cíkali. Rosule hoiyé edhdhilla, tui edhdhilla, Rosule hoódde hañs uri za, tui hoódde uri zaiyum. Rosule edhdhá hoó, añí ekkán to Rosule uldha no? Allah Kuranot ki hoiyé? Ittaqullah, hare dhoora? Hare dhoora? Añáre dhoora, bonda, añí dekír. Añí dekír. Allah dhári mana goijjé. Tui uldha no Kuranot? Uldha no? Yián mani becir bák ham yián goré de duniyare daháibolla. Hare daháibolla? Naikudde feça zer fuain. Asé né nái? Naikudde feça, bazarot de feça, falanat de feça, oçé de feça, juan ói baade, hóbor no hoó, no ói, juan no ói, fán gorí dura. Ódode rastat, marketot, híyanor mani óilde, añár zer fuare rastar mazé dekíbo, melat zaile dekíbo, biyat de feçaile dekíbo, oçé dekíbo, honíkkattú ador laibo, ador laibo, gono gono miss call no hoó de so. Zamai aibó, zamai. Ibá aibó de uba. Honnúa aibó de January taire February dago dibo. Kiyá? Hattú loibo de. Nize tuwai, hattú tuwai, nize tuwai. Allah hoódde honíkkattú no tuwai, no tuwai. Hattú tuwa. Hattú tuwa. Hattú tuwa, Allattú tuwa, wa ala rabbihim yatawakkalun. Añí Allar uore acá gor, Allah fare, Allah fare. Hé Allar uore zodi acá goros, Allah zamai di fare. Subhanallah. Thiañ foicá nola, ki nola? Añí hotá gán céc gorí. Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, bout dami ekzon sáhaba, Abdullah bin Masud. Ibá beci gorib sáhaba accíl, gabottor cóñço, gabottor leça saicor, kintu gorib sáhaba, kintu bout dami. Rosule dhairek hoiyé de, "Ya Rosulallah, one zon ore Kuran hattú fúniyum, onor dóil gorí sair zon hoó zon dahá diyé, héçe bútore Abdullah bin Masud, ibáttu fúinno." Subhanallah bolen. Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu, ekdin Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mosjidot giyé, morottot. Héçe Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu Kuran forer, ki forer? Kuran forer. Eén cúndori Kuran foredde, Rosul dorozat zar no gole sai táke. Abu Bokkor giyé, hotún baade. Abu Bokkor de hoódde, "Ya Rosulallah, to baáre ká diya táikka?" "Shh, no matis. Fún, fún." Abdullah bin Masude ki forer fún, fúni táke. Yar fore Umor giyé, "Ya Rosulallah, tuáñra eçé ká?" "Nizam mar, fúni ták, no matis. Añára matile no foribó. Tin zon tíya, tin zon tíya. Tuáñrattú keén laiggé?" Abdullah bin Masude Kuran foijjé de, "Ya Rosulallah, beci mozala." Abdullah bin Masud leça óliyo, hala óliyo, gura óliyo, Abdullah bin Masude Kuran foille, rait zar gune din zar no fai, feçor maze hána nai, buk no lai, eto mozala. Abdullah bin Masude Kuran foille eto mozala. Ó adoror Abu Bokor, Umor, rodiyallahu anhuma. Abu Bokor, ebar buzai di, Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu, ar Abdullah Kuran fore de, tuáñrare añí dahá di, Jibril alaihissalam asmanottún zebábe añár hañsé Kuran nazel goijjé, Jibril añár hañsé zebábe Kuran ainné, zebábe fori funaiyé, fubuhu hélla gorí Kuran fore Abdullah bin Masud. Subhanallah bolen. Hén Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu. Zettót maze mootor ottó aigiyói, ó maa boinain, e hotágan fúno, amol goríyoré, zehón mootor ottó aigiyói, ek zura hoor no aiccíl, ek zura baade ar nai, maattú yó nai. Abdullah bin Masudor maattú yó nai, gura hale baba mori giyói. Abdullah bin Masudor maa beci bák Rosulor górot tákito, beci bák Rosulor góror maze tákito, bibi aindor hédmot goríto. Torhari kuçi dito, faní ani dito Rosulor. Góror maze hádem hísabe aiccíl, gaar maze ek zura hoor baade no aiccíl, Abdullah Masudor maa, hár maa? Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu eto boro sáhaba, híbar maattú ki no aiccíl, dami hoor no aiccíl, ek zura hoor háile háito, no háile háito. Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu fara zubba, kessú no aiccíl, eto gorib. Zedin duniyattún zaiboi, las obosta, uttor cídani goráiye, hétunor maze sáhaba keram sairó dhákottú boijjé, sókor faní zari hañder Abdullah bin Masud. Sáhaba keram fusár, "Abdullah bái, tui kiyólla hañdodde? Kiyór sinta? Tui ekzon Rosulor dami sáhaba, toré Rosule gúcona diyé, tui Rosulor hádem, Rosulor hádem, tui Rosulor hádem aijjé, Rosulor gulam, Rosul zikká zadi, ikká zadi, tottú kiyór sinta, tui moronor fore jonnot. Ó Abdullah bái, tottú koboror sinta nai." Hétunor maze Hozorote Abdullah rodiyallahu anhu, Abdullah bin Masud, sáhaba keramore juab dedde, zará sairó dhákottú boiccé, sáti aiccé, tarare juab der, "Ó amar adoror sáhaba bái, ó Makka wala bái, Modina wala bái, añí hañdidde fuain aindor sinta loi no, añí hañdidde honó gunar sinta loi no, añí hañdidde honikka sinta loi no, ekmatro hañdidde Rosulor sinta, Rosulor sinta." Kiyór sinta? Rosulor kiyór sinta? Ó adoror sáhaba bái, añí añár sinta óilde ek nombor. Duniyar háyator maze añí zotodin Rosulor muare haçailam, Rosul zehón letrinot zaito, luça añár átot táito, luça añár átot táito, Rosul pesarab gorí zaibar age, pesarab kánat zaibar age, añí luça loi age házir, letrinot zaibar age, añí luça loi házir, Rosul zehón mojlisot zaito, añí zutagún kussar loi boi táitam. Zutagún kussar loi boi táitam. Rosul, ó Abdullah bái, tui óilde Rosulor zuta boiya, Rosul honó mojlisot zaile laçi boiya, Rosul honó zagat zaile zutagún hañdot loiya, Rosul honó zagar maze letrinot, gusol hánat zaile Rosulor luça de balti boiya, Rosulor bazar boiya, tottú kiyór sinta, kiyór sinta? Tui zano Rosulor dhula aiccíli de hádem, kiyór sinta? Híyan to sinta gorí. Kiyá? Añí sinta gorí de, Rosul añáre háyatot luça áçaibolla raikkíl, zuta áçaibolla raikkíl, laçi loibolla raikkíl, bazar goríbolla raikkíl, fise fise hádem banar, dhula hísabe hádem hísabe raikkíl. Rosul duniyattún giyé goi, házar házar ferista dibo. Rosulore hédmot goitté ki dibo? Házar házar ferista dibo. Añáre, añí moronor fore Rosule añáre tuáñre hono hobo, luda añçaito, zuta añçaito. Subhanallah bolen. Hétolla hañdé de bole. Kiyólla hañdé de? Rosule házar házar ferista dibo, hédmot goríbolla. Añí Abdullah bin Masudore, Rosule añáre ekká tuáñre hono hobo moronor fore jonnotor mazé añáre tuáñre dórono hono hobo. Ó Abdullah bin Masud, tui añár fuare táki luda añçaibolla, zuta añçaibolla, duniyar mazé zeilla tuáñr jonnotor mazé Rosulor fuare tákitam, hédmot gorítam, cé hotálla hañdidde, sintaye hañdidde. Subhanallah, Allahu Akbar. Kiyó sinta motor ottu feriya. Duniyait Rosule fúrai diye, motor ottu moronor foriya hare tuadde. Rosul, dagottu tará hoódde, "Ó Abdullah bái, motor ottu mazé Rosulor sinta, motor ottu mazé kobor har sinta, ehóno Rosulor fikir, tor góror mazé só hátta zerfua, howá, só hátta juan zerfua, abiyata, 1 kezi soilo nai, ezzur ham fulo no dos, not tulo no dos, e hottó báto zoma nai, duzur horo nai, hoicca zerfua udun, góror mazé eri zorgói, duniyattú bidai loi zorgói, attó nuabi, nuabi, zaile aibo né? Hér zaile ai fare né? No fare. Ó Abdullah bin Masud, tui ze zagar mazé zorgói, abar to nuabi, nuabi. Tor zerfuaindor hotá no hoi, tottú hoó foitto de, añáttu hoicca zerfuain hodún asé, hána fina nai, cúna cándiyo nai, kessú zura di no fari, wan sato nai, telibizon nai, házonir kuttaiyo nai, zama dibar hono bebosta nai. Añí duniyattú zargói Modinawala bái. Tuáñra añár zerfuaigún saási di biya diyo, hotá yá ane na? Hoó foitto de tottún, eçé híin no hoi, hoódde honnín. Rosulor sinta añáre tuáñre hono hobo Rosule, moronor fore, ehóno Rosulor sinta, fuzzir sinta nai, kiyó sinta nai. Hare gosa di zorgói, hétunor mazé hoódde, "Ó amar adoror sahaba bái, ó Modinawala bái, Makkawala bái, añáttu kiyó sinta?" Hare hoódde? Añáttu kiyó sinta? Kiyá? Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoó diye, Allah Rosule añáre hoiye, Kuranot hoó diye, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Allah ki hoó diye? Tuáñra foila ki hoilam? Zar bútore mumin hoó de uba, zattú zikir mazala, ki mazala? Ki mazala? Zikir mazala, Allar awaz cúnile mazala. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Allah subhanahu wa taala hoiyé de, ó amar adoror sahaba bái, añár góror mazé zikir asé. Ki hoiyé? Añár góror mazé zikir asé, añár górot Kuran asé, añár górot zikir asé, añár górot Kuran asé, añár góror mazé Allar acá asé. Añár góror mazé Allah di fare de, hábai fare de, yián acá añí haré cíkaiyí? Zerfuaindóre, bouwore cíkaiyí, zerfuaindóre cíkaiyí, bouwore cíkaiyí, zikir cíkaiyí, añár góror mazé Kuran cíkaiyí. Hare hoódde? Tui zerfuain eri zoór goi honó sinta ká nai, híinor hotá nai, bana motorottu to Rosulor hotá. Añáttu kiyór sinta? Añár góror mazé zikir cíkaiyí, Kuran cíkaiyí, nomaz cíkaiyí, tahajjud cíkaiyí, añár góror mazé Allah fare de yián tawakkul acá cíkaiyí. Acá, subhanallah bolen. Añí cíkaiyí goi, hér sombot, cúna candi, zamar tiya, mobail, kessú no laibo, no laibo. Allah Kuranot hoó diye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor zubane hoiyé de, zar góror mazé sura Wakiya fore, zar górot, ze maiyafua morotfua, ze górot sura Wakiya foribo, maiyafua, híba zodi abiyata, maiyafua híba sura Wakiya fori dua goille, en zama milaibo, ziba duniyat dindar, ahérat dindar, zibare uggwá durus kurar tiya diya no foribo, ekkán lonkiyo diya no foribo, dindar zamai anibo. Subhanallah. Añár zer fuaindóre beggúnore sura Wakiya cíkaiyí. Hare hoódde? Hone hoódde? Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu hoódde, edún hoiccá zer fuainde eri zor goi. Ki zura diyó ze zura hoór baade kessú nai, soil nai. Hoódde añár góror mazé añí fottí zer fuaindóre sura Wakiya cíkaiyí, Kuran cíkaiyí. Añár zer fuainde Kuran telawot goríbo, zikir goríbo, amol goríbo. Ki goríbo? Zikir goríbo, amol goríbo, mehénnot goríbo, zikir gorí, Kuran fori, tahajjud gorí, Allar hañsé hañdibo, Allah zamai bebosta gorí dibo. وعلى ربهم يتوكلون. Allar uore acá goríbo. Añí Abdullah boni Masud, táile yó Allah zamai dibo, no táile dibo. Añár ham no, zamair bebosta goron. Añí zargói, Allah asé. Subhanallah bolo. Ó ma boináin ol, aijja roti mobail ba baza nai, zer fon asé baza nai, sinta no gorí, no gorí, sinta goró né? Zer fon dolla ki goré? Hé? Hoódde duwá tin házar fua asé, keén goittám? Aró bout báiyain asé. Hoódde duwá óiye de ar uggwá morot óibo bolla. Wáiye de bóle, noóile no wáiye de bóle. Abar ói dibe bóle zer fua. Uggwá morot óibo bolla. Yar fore híba bóle zer fua. Nam muk andár ói giyói. Ó holizar bái, uggwá zer fua ekkán jonnot, duwá óile diyan jonnot, tin óile tinnán jonnot. Allah onoráre hoddúr diye no zani. Añáttu sairgwá zer fua asé, sairgwá jonnot. Allah zodi kiyamotor maçor mazé fusár lo, اقرأ كتابك. E hísab de, hísab fore age zer fuaindór hísab de. Allaré ki hoiyó? Zer fuaindór hísab de, raitta zirai no fari, dinot no fari, ebbar hoó Sonahar, ebbar hoó Hór, ebbar hoó Hazini Gutta, ebbar hoó Sendar, ebbar hoó Mouza, ebbar hoó Fainnagula, ebbar hoó Oloti, ebbar hoó Zolfai, ebbar hoó Enac, ebbar hoó Gorugusto, firisor man no háiyum, faror gura no háiyum, ín laibo, ín laibo. Zer fuainde no hoó? Ó zirani gorí féla. Yar fore hái baade, yar fore illa, yar fore gusal, betel óile nam muk andár, betel óile nam muk andár. Ín beggín goró, yar fore dibálla, Allah hoódde, holizar banda amar, zer fuaindór horos beci, hé góror mazé hamani yó beci. Subhanallah bolo. Hé? Hoódde huzur, one kibábe solo? Sola mani sakka, espiyar sakka, sairgwá asé. Sakka uin baade aró espiyar sairgwá asé, uggwá de, uggwá de. Hé, sola, sola, ar garir mazé uggwá de espiyar, attú sairgwá asé. Kibábe sole? Engori sola, kengori sola? Dhoóñr alem ono, muhaddes ono, boro boro alem zine waz gorer, tarár zuta boibolla yó cókti nai. Tará eçé zedún ar Dhaka alem asé, eçé zedún alem asé Baluhálir, tarár muntú hádis hoibar cókti nai. Tarár edde golamo nai, kibábe sole? Allah sola, zer fuaindór borkot, ma bafor dua, zer fuaindór horos Allah zane, imamotir thiañ loi, zer fuaindór Zolfai, Oloti, Fainnagula, e horos ín no faribo zane, Allah hoódde fara fara za, Kuranor hotá hoó thiañ lo, mace 1 lak, yar fore no kula, ar lo, halali thiañ, zer fuaindór borkot, subhanallah bolo. Idor fore añí idor 70 házar hamai, waz gorí, hoó za, ijjit hoó dinor. 70 házar hamai. Imam sáb hoi, guata. Hé? Hono imam sáb cóñço hoiddé no. Yián buzai de, onora in bout alemore hoó de, tará duzer fuain beci, ki beci? Oi de, kintu tará 4500 tiañ loi Allah sola. 4500 tiañ loi Allah borkot asé, asé né nai? Yián buzai de, zer fuain óiye dil mon cóñço no gorir, tui zodi rahámot mone goros, borkot mone goros, asmanottú tiañ fathaibo tolla. Alhamdulillah bolo. Asmanottú fathaibo. Yá yó holizar bái, zarattún zer fuain asé, zarattún maiyafua asé, aijja óite naikun no dis, báir barot, taltuor báiyot, bonair górot, ella dula báir górot, sasto bái, hálato báir górot, sasir górot, mamir górot, báiyor górot, folanar górot, mela, ofisot, hospitalot, juan zer fuain no de feçai, no de feçai, pordar bútore rak. Pordar bútore rak, tas mobail no dis, faille butam mobail no dis, kessú no dis. Zer fua ibare ki diyum, 24 sora de, ibar mobail ki? Juan zer fuaindór mobail 24 sora. Juan zer fuaindór tas óile Kuran. Héra 24 sora de Kuranor zagat tas diyos, te bedrumot gola dile de zer fua ibare. Hono basa asé? Sinemar holot diyos tui ibare. Kiyólla dili? Kiyólla cíkori? Hóde huzur, 2 lak tiañ horos gorí biya dilam. Hóde zamai thík no, tui thík no de. Tuáñra dine to buijjá foribo za. Zer fore tahajjud no cíkos, zikir no cíkos, Kuran no cíkos, forda no cíkos, amol no cíkos, sóna hát diye cíkaiyos, tait thor findá cíkaiyos, tait buro hátir maze cíkaiyos, mobailor TikTok gora cíkaiyos. Hétolla Allah hoódde, híbare zedún céga óibo, rong táibo, zamair átot zaile muhábbot no laibo, gozob ani dibo. Hone? Allah, tiañr cánti nai, sóna háror cánti nai. Ó holizar maa boináin, onorattú gom asé, dóngor dóri gom asé. Aijja óite Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu anhur moton, zer fuaindóre Kuran cíko, zer fuaindóre tahajjud cíko, zer fuaindóre zikir cíko, estekfaror amol cíko, zikiror amol cíko, Kuranor amol cíko, solomboror amol cíko, hádisor talim salu goró. Tas mobail bair gorí félo, muntakab hádis, fazail amal, añárar góror maze zehón golibo, zikir ze góror maze maye zikir goribo, maye tahajjud goribo, maye ecrak goribo, maye sob somoi zikir goribo, maye sob somoi awabin foribo, Kuran loi, zikir loi, amol loi táibo, zer foriye cíkaibo, hé góror maze 50 tiañye no laibo, no laibo, no laibo. Zamai sinta gora no foribo, no foribo. Allah en zamai bebosta goribo. Ze zamai Hozorot Abu Bokkorore dil, hare dil? Abu Bokkor Siddik bole Allar loi hoijja de, fuañitte uçí uçí, halla, halla, Allar loi. Fuañitte uçí hoódde, "Ó doyar Malik, ó Rahman, ó Allah, añáttu zer fua duwa uggúa do, zamai uggúa diye hare?" Hozorote Asma rodiyallahu anha hare diye? Hare? Hozorot Asmare, Hozorot Zubair rodiyallahu anhu, mujahidor komandar, tobligor komandar, alemor komandar, 10 zon sahaba jonnoti, hé ekzon Zubair, subhanallah. Mokka Modinar boro ekzon alem, boro ekzon komandar átor maze Allah hare dilo? Hozorot Zubair asé, Asma, foijje ar uggúa asé Aisha. Abu Bokkor hoódde, "Ó Allah, ó doyar Malik, tor Rosulor hotá dóri añár górot decci fatila óddo beggín di félaiyi. Tor Rosulore jihadolla decci fatila hoór, añár góror maze decciyo nai, façiyo nai, zamaire bicán dibolla kiccú nai, baluco nai, zamai de." Hare buzadde? Rastar. Hore? Fuañitta. Tahajjud tori, hare buza? Allare, añár dorbare zamai de, hén goi hañder hañde. Ekbar hoiyé de zamai. Dui nombor hoódde, kintu zamai dibi de hañsa, añár dorbattú hadolla foribo. Hoó na yaba? Añár zerfot toró cúndor ówa foribó, zerfot toró añça foribó, zerfot toró bari ówa foribó, honnúa íba? Aicár hotá de. Tin lombor, héilla dile roibo. Tin lomboror mazé tui añára Aicáre uggúa zamai de, ze zamai Mokka de Modinattú aró no táke de héilla ówa foribó. Subhanallah. Ere nai de, héilla zamai ówa foribó, zibá tottú muhábbolla, zibá tottú beci adolla muhábbolla, héilla zamai diya foribó. Hén hoi hár dua goijjé? Allar hañsé, ó duniyar malik, dile de no dile hóbor asé. Hár hoódde? Direct Allar loi hoijja de, taráttu imanor power accíl, imanor power accíl. Ó Allah, toré biccác gorí sombot di félaiyi, tui sailé faribi. Añár Aicálla thiañ sára zamai de, cúndor sai de, Mokka de Modinattú aró basa, fitibittu aró basa, tottú adolla de héilla. Allah hoódde dua gorá de beci hora. Dua gorá. Allah bole, báfi sinti sai, ekka ekka mobail tobail gorí sai bole Allah. Zamair befare. Bout zagat sai, Boli Bazar, Mongdu. Allattú ki nombor nai ne? Hé? Gecór thanki zodi Malaysia fún gorí di feçai faille, te Allattú Tom Bazaror nombor no táibo? Ó. Hé ze Allah bole bout dikka fún di, fún di saádde, zamai uggúa dehé de gorí eri. Kiyá Abu Bokror hotá loi noóile no bole. Noóile Abu Bokror abar dibo zamila, betel loile Arocót zaibo, hoijja dito. Ehón Allah hé tuáñra Jibril di feçai. Jibril di hoódde, aiccé Jibril, direct aái boicce goi. Assalamu alaikum ya Rosulallah. Onore ekkán Allah e sóbi di feçai sósiya. Recómor ekkán jonnotor hór, hóror mazé uggúa maiyafuar sóbi. Engori diye. Keén laiggé? Ó beci ador laiggé. Abar aiccé. Hoddin fore. Keén laiggé? Beci ador laiggé. Abar aiccé. Ya Rosulallah, maiyafua ibá keén la? Hóde Allah jonnotottú sóbi di feçaile hoó foribo né. Beci ador laiggé. Háitte né, háitte. Óiye né, óiye. Tuáñre liyaite óiye. Hoçé? Hóde ibá Abu Bokror zi Aisha, subhanallah bolen. Jibril ukil, Allah kazi, Rosul hoódde añí razi, subhanallah bolen. Fura giya. Abu Bokor hóbor, "Ó Abu Bokor, Tuáñr hóbor asé, ya Rosulallah, ki kessú diya foredde né? No, ana foredde. Ki? Tuáñr Aisha añáre di felaité, asmanottú hóbor aiccé. Alhamdulillah. Abu Bokor hoódde, kúli hoité corom lar, báñgi hoité corom lar. Kúli hoói no farir, báñgi hoói no farir, ador ador lar. Allah ham gorí diye, haré buzáiye de. Allah hoódde tottú ruwai no foribó, zamai tottú ador lar diba tuwai no foribó. Direct zodi añáre buzáile, añáttu beggínor nombor asé, tor buzá zodi sóthik ó, duniyar basá cúndor, basá dindar, basá buzurgo, zamai di fari añí, zibar nam la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah añára fottí ekzonore, maa boinainore, aijja óite zer fuaindor zamai, zer fuaindore din cíkai, tahajjud cíkai, Kuran cíkai, amol cíkai, amol gorí gorí, sokor faní zari, tahajjud dóri, zamair bebosta goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Añára fottí ekzonore aijja óite Allattún zikiror maiddome, Kuranor maiddome, nomazor maiddome, Allar acá goríyore, Allattún zikir gorí, Kuran fori, tahajjud dóri, amol gorí goríyore, sokor faní felai felai, jonnot loibolla, Arkano Allattú kúzi loibolla toufik douk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamd.